아니 딘니 뭐냐디 셋 해줘가는 우리 아쉽다요 아쉽 아쉽다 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 자주를 태려고요 도도 아이고 나게디 잠깐만 아야 여러분 잠깐 버탁 수사이나 가이 신가이 뿌라 풀이 줄까 내게디 비시고 따북 저 합작다 동자니 어번 바게다 풀이까 로게 너라 기사 거면 기사라 저 동해다 하게 풀이 뿌라 거토망 타가 니에 시아숙도 스토이래 지건 때 깨람 때시 어버세 부숙 떨카나 나기 다벌 떨카본 살아 알도미르 와니다 그러니까 어동니 와피 합가 gom moso thaisa jago ga moso thaisa jakene pun phaike jaono hinoi bera rumani uyang jago rumani ses yak thini kang tabuk guys dini horo hingkai tok bahan bai alu tomato bai songo gitai mui mai sin sido khayo mosdeng chana bagui sipeng deoi hingkai norok sipeng deoi mui mai sing mosdeng da jaka comment chala isa hingkai yang daily norok ahai songo ini recipe phurunggo ini norok boring na jak naman bagai ang phurungliya ini ga waise songoi tongo norok phurungliya ta hingkai amani bagai ang haida kisa phurung kata share kata tabo ang amui songo ini bukung kufungo ekdom kongare manjak tabo khai mui ma sing tiklai mosdeng khaina layo shipping leruka mosdeng budinai sekarang shipping mai bulo sekarang mosdeng mai bulmano erpor shipping rei mano hingkai ko kisai ni ganang thongjago mai chana bagai phaijak hingkai ani tinni muinadi sesna dakalai ni first janai ang 2024 ni first janani bagai tabuk sono nai tongo hingkai norok sab sesna jaka dakalai ni comment kai sadido hingkai ang tini first time janai hingkai binba oro runa bagai amut berma akran tukha hingkai tomato thaini tukha hingkai alu 4ta tukha hingkai sesna abo songnai ang tini abo khai mosor dengmani sujayako sunani guria awan songna nayo guria mairungni mai songna nai ta hingkai tui bok sai kutung ongkha hingkai tui ongko tabuk khai tui kutuk khai ko tui kutugui tabuk mairung ro sonsinai hingkai hai keno ruo chung hai keno songo guria awna ang abon tabuk abono kachi bai kisa ko mairung rubai ma pore hingkai kholobai rui tabuk kutuk gana kutuk rui butui khibinai erpore kai kholobai tonsinai abo sikang bok serunai abo sikang muna nangnai sesna urunai abo naidi abo bai mai chalainai singkinkai hingkai sab thogjak sesna anglai onek thogjago abo khai sinamgana ang abono alu bai tomato rok sinambai ka akau sinamnai ang kuli se tai khungna laina kono
mama mama ti cái nó ngon bên đàm sao dễ có cái ớt xay này đàm cái 100 টাকা 200 গ্রাম আছে 100 টাকা তো này পাইতো anh sai cái 딱 lên mà sẽ không phải tu ta chỉ là nó có phần cái đồng gói tôi không thấy có chỉ nó nên cái chỉ nó cái thấy nên lẽ rồi cái hasu rồi cái sáng sáng thấy cái sáng sáng bỏ cái phần mình ta có cho nên là mùi chắc có phụ này Rukha mosor boka hamkai gura ungli atam mengkai iko sejna ani yak iko pra thui thangchoka loge loge phuli mani yak kasa thus thumangla kha thubu thumalia chabu chamalia yak bo boilia ang tongkha yak o ye sikong sani bagoi eram phuli to hana dio omani soman odin thingani soman ung tongkha tormani asake আলু বাই টমেটো হাফসি দং খাতা হেংকাই আর তাবুক শেষ নারী রেখাং সুসাওই টন রুজাক সামামই হেংকাই বেরামা মশলা বরুজাক বেরামা মশলা যত রুবাইজাক শুধু শেষ না সিমিছে তাবুক রিও হেংকাই আলু বাই টমেটো মুন খাতা কিসা কুতুক সুকা হেংকাই শেষ না হেংকাই তো কুলি খুবলা হেংকাই মুননাই দতিন অবনি বাগৈ তাবুক রি খাতা আলু মুনবাই Nghe tao khai xong với tí khai na bạn awan guria songjang bai sesna ba alu mui telang ri kana ni ma sungo hingke kholobui lama kesaro buini nogle kurui to fano kholobui telang thameta phungni mairok chawi tabu khai doctor thangai phaijak gane o yak fulimani je tongde amar phunga yak fulimani phunoi phaika bisingo chordok da tong hinoi ga doctor bithi rok sui roka gani busana ba bothrai thaijak obono phunoi phaika gang video rok khaili onek borok kubang tini hospital কিন্তু বুধবার দিন ব্লাবন বাগৈ borok bang suka gaubon bagai ang video khainani pogoi bo tongkha kai tai borok bo kubang ni bagai khaijak dia gai norong no kisa request khayo ano kisa support khai di tai video no kisa share khai di tai like khai di video no chaja gai tong hang kai chaja hang ba dislike khai di to fana problem kuroi to fana like button ba dislike button no sebai di asung request